Toh aprang si aman kedo aki hai sa Dr. Tuliram rong hang phan akiru paper piglo la pena duntu sar mohon ti so phan akiru paper piglo alam the ke la phelo je kedam tang Jun tarikh ini nilitum phan mas joining program nilitum phan misen pen ang pa du ponlong la pen misen pen nilitum stame ninga klong pen surrender dun lo la pen alang itu misen pen la bangso joining program mesen pen angka pacu na pot akiru paper piglo alang litum makai chithi pidingna lapen alang litum lo anam hurjume pidona lapen nilitum stame ladak sok me ara doan ke nilitum stame APHRC lewang non lapen kongres lewang non akapre song lewang stame ladak ke wang te wang nang nilo ki wang stame ki wang pai joy lo nilitum alang litum long non kitu bom asal kalong sikado ka benitum sok me ara doan ke nilitum alang litum hansi cepa obdun lo lapen ini tu maphan phiri nang ne alang litum mong some kai some arjab dun thipo lapen alang litum stame ni litum maphan nang ki piateng pen litum ha che hok piglo tong sikot pen litum han lang teng some nang pilo lapen tong sikot pen dongkor some nang pilo lapen tong sikot pen meeting judet pen ni litum marong sar mohon ti so alang ni litum marong nang humri si towar ni litum han humri engineer pen wang sini litum phan towar nang humri lo towar nang pijia phan bulas stame alang litum phan akhiru paper piglo lapen nilitum ladak do yut atum tado lapen rong asar do mado nilitum chingwai chingsai pen alang litum long kosong si tum kacharap do nangjima kachitu do nangjima bulitum chingwai chingsai pen nilitum ning aklong pen alang litum long surrender do lo lapen ladak ke nilitum arjab thibji sar mohon tisu alang nang kijapon aling nilitum kai ke port tame alang nilong si arjab dun thibji lapen nilitum sok me rap phans tame jasame tong se kot pen mate prabjin pen towar se menang ki piponje phanse chuning rilo lasi lapen non la yuda tum stame pinam do la yuda tum stame khela dula ahin stame ki piponje phan mate kapajir ponje phan stame chuning ri pon thulo alang tum kenang ji dolang lapen alang litum stame alang litum han stame yuda hin la tum stame football jersey lapen volleyball hai am stame nang ki piapo akhero pilo lasi nililam the pasing ton kolo ikum asar kahai Dr. Tuliram rong hang phansi akiru paper piglo apen akhai sar mohon tiso alang than some akiru paper piglo athema nilitum yut aphan khela aphan nilitum akar i jersey football volleyball ala hai nilitum akar i nilitum aphan agi pipot prabjin ben nilitum aphan agi pipot alang tumhan akiru paper piglo apen aku nilitum kenangi dola fil same afil ke do ta an me pape rasila fil phan same aku kothot ni tuma phan prabjin ten nang selam pite me pari lapen ke golpos lapen volleyball net apos ha same aku mission ten nang semar pon je phansi prabjin ten nang semar pon te por aku chuning ridun thulo lapen aku nilitum la sokme yut atum same alang tum nong sia jabon tipo ka ke por le wang ka ke por le kaprek senya tum le wang sita nilitum chingbe dun delo ka ke por same alang tum long sin nilitum ajabon tipo lan sokme yut atum pen same alang tum long si ka ke por same ajabon tipo si nililam the ansing tom ko